Урыстәылатәи асовет ҭоурыхҭҵааҩ Анатоли Фадеев 1930-тәи ашықәсқәа рзы аус иуан Аԥсны. Иара дыԥхьаӡоуп 19-тәи ашәышықәсазтәи Урыстәыла аҭоурыхҭҵаараҿы иналукааша аӡә иакәны. Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба ифонд афинанстә цхыраарала иҭыжьу аурыс ҵарауаҩ иҭҵаарадырратә усумҭақәа ҩ-томкны иҟоуп. Урҭ рҿы иаарԥшуп Аԥсны афеодализм аҭоурыхи ареспублика аекономикатә ԥсабара иазку аочеркқәеи. Аамҭак азы Анатоли Фадеев аус иуан Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи абжьаратә школ аҿы, Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт адоцентс дыҟан. Агазеҭ «Советская Абхазия» аредактор ихаҭыԥуаҩ инапынҵақәа наигӡон. Иара иҭиҵаауан 19-тәи ашәышықәсазы Аԥсны асоциал-политикатә ҭагылазаашьа зеиԥшрази ареспублика аҿиара аконцепциа хадақәеи. 30-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсны аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа ажәлар шраӷацәоуп ҳәа иандырӡуаз, Анатоли Фадеев ишьклаԥшуа иалагеит Нестор Лакоба идеологиа дадгылаҩуп ҳәа, убри азы ареспублика аанижьыр акәхеит. Анаҩс аус иуан Одессатәи, Ростовтәи, Москватәи ауниверситетқәа рҿы. Ашәҟәы иахцәажәоз иазгәарҭеит Аԥсны аҭоурых азы аурыс ҵарауаҩ иҟаиҵоз анҵамҭақәа аҵак ду шрымоу. Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба ифонд ахьӡала ицәажәаз Светлана Џьергениаԥҳа илҳәеит, ҳтәыла аҭоурых аӡыргара аус аҿы Фадеев иаԥҵамҭақәа иуеилдыркаауа шмаҷым, убри азоуп афонд ашәҟәқәа рҭыжьраҿы афинанстә цхыраара зыҟанаҵаз. Анатоли Фадеев иалкаау иаԥҵамҭақәа рхы иадырхәар рылшоит астудентцәеи аҵарауааи. Даур Инаԥшьба, Ҭемыр Гәагәахьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.